Allora, Bati, Bati non custom, perché? Io la prendo lo stesso Forse perché tua madre fa la zocca Guarda, Xdexta Oh mio Dio, che merda è sta roba Mamma mia, non dico niente Il completo di quel tizio lì che non posso nominare Tutto poteva aspettarmi che all'indiria i tag Tutto Sì, ma ti stai matando Vabbè Guarda, guarda Guarda, guarda, suino, suino, c'è un suino lì Ma questa gara l'abbiamo Oh, sembra che l'abbiamo Oh, sì Madonna, com'è che si chiama? Levate Kim Kalasha, dai, per favore E non nominiamo, grazie Guarda col figlio di... Ma cazzo, ma da dove è passato? Xentony Sì, vabbè Solo lui fa Ma stiamo andando giusto? Stiamo andando? Eh, è in gula mamma Mamma è inseccato qua Eh sì, ci sono le frecce... Oh, oh, mado Guarda, no, io i suini, basta Adesso un po' i suini Dai, non dico niente Sì Vadaxta Non possiamo nominare, è caduto Davvero? Sì, però... Ma aspetta, non è che io sto sbagliando in strada No, no, guarda che bisogno No, però era... C'erano, ci sono le frecce, c'erano prima No, guarda, no No, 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 voglio il nome Voglio il nome, voglio il nome Voglio il nome Killer... Come si chiama? Sì, spai, minchia, stati fermo Killer... Vabbè, lo vedo qua Killer viziale Mamma mia Mamma mia Ma perché devo spingere? Ma scusa un attimo Perché? Ah, ho capito Davvero un pericoglione, bimbo minchia di merda Se stai vedendo questo video sei un gran pezzo di merda Mamma mia Bastardo Perché cazzo mi ha spinto? Ora ti applaudo, coglione Ma vaffanculo tu, va C'è io qua sono caduto Ma tu ti rendi conto? Guarda cosa c'è Poteva essere primo Mamma mia Vai, vai, vai No, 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 vai, vai Vai, non riprescina Sì, c'è chi è primo Killer viziale Eh, quella che mi ha spinto Va, va Dopo il mito mio Sarai il nostro idolo adesso, dai Se tu la invidi in parte Veramente io la muto Faccio di tutto Perché l'ho fatta apposta Si vede meglio Va, va Ragazzi iscrivetevi al mio canale Xcrawling Grazie Ah, è così che pensi Ah, è solamente Ha solamente 13 dislike Guarda, guarda Chi c'hai detto di me Che mi porta sfiga Mannaggia lui e sua madre Ma è bello che Ma è bello che i cici-pastici Si sono fatti i completi uguali Pensando di essere fighi Con sti completi Ma farlo veramente Cagare il cazzo Figlio di puttana Mettagra di ma... Vabbanculo Dai, passa, passa Passa L'uva, passa e non saluta Beh, faccia di c***o Guarda Ma vabbaculo Figlio di puttana Oddio Ma vabbà Ma muori Muori, coglione Muori Oddio Oh, ma che c***o ci vuole ad unirsi Vabbè, va Basta, in una parola Da un'ora che sto qui Basta, ma vado Vado lì dove c'è l'internet Ti prendo tutto a pugno in faccio Eh, ma perché insultiamo? Sulla tua faccia, Bobber Oh, Turi Mortacci tua È privata No, ti voglio fare il gesto Per comparire nella tua viglia Oh, Bobber, invitami Guardalo, Black Ah, è caduta Non l'ho presa in c***o No, forse no L'ha preso No, no Sì, ma te l'ha presa in c***o Sì, sì Sì, è qua dietro Portacci tua Oddio C***o ridi, coglione Abba Che tu dopo mezz'ora Parli in party Black Tiger No, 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 no Basti, basta Fido di puttana Dai, sta prendendo tag Lo aspettiamo Ancora Ma ti levi Ti levi Ma non si leva Ti giuro È terza volta che mi va a contare Mi va a badare Guardalo Guarda che faccia Guardalo Guardalo Ti giuro, è fattuto Ma baffanculo Ti giuro Clani, unisciti Devi guardare cosa sta facendo Adore E mi sono unito È privata In vitmi, no? Dai, tu rimuoviti C'è Degg, c'è Degg, aspetta Muoviti, non fare i bimba micchia Ti muovi Non fare i bimba micchia Beh, succhiami il ticca Degg Salva il vitu Guarda, guarda Oh Può se dici C'è Turi Che mi fa un gestaccio Invitatemi Però Invitatemi Eh, che cazzo Eh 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 Non ho l'invito Mi scopo le vostre madri Guarda Guarda Che cazzo ti ridi Che cazzo ti ridi Oddio Mi sono giocato addosso No Ma che cazzo ti problemi hai? Cos'hai? Sei un animale No, è normale Che sono una raga Che ha invitato Sì, ma Bobbi mi invita Dio porchi, invita Non posso, non posso Sto facendo la gara C'è Black Tiger Davanti che lo devo battere A questa figlia di puttana Bobbi lo perde Dexter, ce l'ha mai Ma veramente abbandonato Ma stai scherzando? Ah Parole, raga Marro No No Però non possono entrare cancri C'è Uno più cancro dell'altro è entrato Ma Dio De santo De Dio L'ho fatta con Almasio questa io Faggio vs Marsha Cazzo fai Ma chi è questo? Clownin Sei proprio un bamboccio Clownin No se ce la fai pazzesco Vai Clownin Fali te staccia Sta citando Fali fali te staccia Vai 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 Va Black vai Vai vieni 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 Guardi di Gerti Ma non sale E neanche a te Non sale E Pepe E poi Pepe Che stupido Madonna boba Ma che cazzo di gioco è Ma come cazzo lo fai Gioca la roxa Ma che cazzo di fisica Sti personaggi di merda Dai adeghi Oddio Aspetta Aspetta Nicchia 3 2 Guarda ci sto mandando i bacini Ronald Vabbè No però Dai per una volta Cosa di bello Vabbè Basta essere froccio Abbiamo capito 3 2 2 Oh Oh Che cazzo è sto figlio di putta Si è suicidato Madonna ma che cazzo si dici Si Madonna Ma perché devono sempre rovinare le cose Ma tu sei ancora qui Ma Ma c'è una che è agitato E non ci sono con me Oh Eh ma è suicidiato Quello che hai preso il jet Sucidiato Sucidato Che le cazze dice Si vabbè Dai Madonna Lì Indicalo Indicalo Madonna E di qui Ti non mi hai scritto Indiscuro Oh Oh Acciccio Mi vedi qua Mi vedi qua Bravo Sei bravo No E dai Regna Madonna Salta verso di lui Vai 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 Salta Salta verso di lui Bomber Forse ce la farai La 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 La